Белия сунунарын түмен тахарар сахасырай информационный бери үлетін сағалыр үйтекенен. Бучаска. Илдар Ханайсен Николаев үйе білюлу хугар үлелер. Аға бағылық улу социальный экономический сайдыдыгар болғымдан ұрды. Мене ханалас улу хугар икіс тылыман әлігер саңа таз же үліға келді. Жокускай осколаларгар магнайгы класска қасоға кирегай. Докумоны түмі икіс түхімеға бара тұрар. Аммаға көлөнелер ден республика тәғы лағыр үлетін түміттәді. Онны бол бұт күн күреске бастабыт улус бүгінгі береге. Сунтарға сайынғы тихек күндері баттаға сплав фест ген тірәхін болла. Россия үрдінен тесірін ипотеката программаны туханы 31 ғын әлбәбіт. Бұйыл 14 тұхыншатан тақса ити ипотека кредитін бербіттер. Онтон бұлырыңы көрдірі 9 тұхыншаны көғарар. Бұ тұхынан Россия тағы тұй қағайыстыватын министерістіветін пресс-лұспата егетінлерді. Бұйыл бірелі біт үп опсай суммата 6-19 миллиард сыл кубайтан тақсыбыт. Бұ кредит көметінен тұсыргер әлбәғ же от тұталылар. От ұйынағы көрдіруінен Новосибирскайға, Краснодарскай крайға, оны Татарстан республикатігер әлбәғ кейі тұхамыта білдер. Илдар Ханайсен Николаев үйе білі ұлу хугар үлелер. Республика бағылыға ойыр бағарынан балағыыннаны ұлу социально-экономическай сайдыдын білісті. Сахарус Пивлекатин Ильдар Хана Айсен Сергеевич Атаджагайын түйет күнігер үйе бүлігі түйес үсместілі культура дабырға тұтылуақ тақсергер кәлін бұланы білісті. 11 тұхынша 305 квадратный метрі енін әксер, бұйыл документан ұғылылан 2 тұхынша сүрбе 5 сылттан тұту үләді сағылыныққта. Кәккеліғі тұрар Исидер Барахап атынан скевер тұтуту неме білістілер, үс қоғын стадионға саңа әті қаны әрче ертірілері көрін оғылыры күтті көрсен астылар. Бүгін бүлі бәлі ғылыстары ғарты қағайысты ватасайдыдың бұланыр сүйбә мұнияқ ұтылынна. Бары лекөй дүйбіл кәлі қолларға білігі бұты қағайысыды бір хамы үрін құрылы ғыруға әлбәк продукшені орын сахарын оқты оқтың ол продукшені қақшы яқтар кен. Жөрді тұғын орыл бұты, қайдақ орыл бұты, оның қайдақ тұғалақты бұл білігін республика берер үгін қачының тұғаналығы денге. Кәпсілі тарасыда оның төмелетінің үйігін бігер бәк пандамошені бұл ұлыстарға беректі әкпіт. Ол қанымағын ұлыстар әпәжі әпекестері әмеет дөкті әк. Оны тәңгі Айсен Сергеевич ұлысқа тұрбұт ойыр бағардарын білсен, ұқсыллақ бұғымайғы қамығы емуньяған ұттан бүгін күн тұрғынан үйе білі ұлығы ғар сәтті ойыр бағары болу тұрар. Құлбан үсіз он әтті тұғынша ғап олла. Маңаз бұтылу сұрбұлу қона көтірдәқ текке ойыр ота орды құлақан оны құтталлақ. Күнай тұллақ, онына үміт дей, үббеттен дақа үббебе сүббалта үббетті ғарадыс. Онына тұлбыт күйірен олар болан опыт барыра түркен. Бұлан бұхытынан сарсын Айсен Сергеевич нам онына қарбалақ нехелектергер тұту үлелерін білсеті еқтәк. Валерия Залтырев, Александр Дамов, Сағат телевидениеті, үйе білу. Қаңаласқа ұмна саян солуын 105-400 километриттен 105-90 ғығар дері қапыталыны өрімені салғы үйдалылар. Құттала соғуына қачысы балақ сол националный бірайығынан итекерчікке бедіретті әқтірілді 6-ні бүтер дері үләлеға. Бұланғы ұлығыран 14 аңар километр ұғыннақ солу сүргіт өқті әқтір. Санаттаққа сол тұпсағай боларғар әппетті әрік автодор тірілді Жокуыскай, Покровскай, Лехмен, Ленскай, Пеледуй соларғар әме үлені ұйтарға қантырақ баттаспыта. Оны тәңе Покровскай қораққа 200 жөппен нәлегер, онына өктемге үлелі әқті әқтір. Мені қаңылас ұлығығар, икіс тылымы нәхелегер, ұлық тоқтыр өркенге ұралабыт баға саналары туылан саңа таз же үліға керді. Тұтуыны 2019 сүрбе 5 сылларға қарбақ тұрықтағы жеттен жоны көхірі федеральный программанан ұйттылар.
Катламага бастыгы саңа таас дие жендейді. Бүккеті әстеяқ ағыз квартиралақ, толырға чылылақ, сылас мосты пунсиялақ, нехелекке бастыгы таас диеға. Тыгынчы 990-90 сыллардағы тұтулақ, эккілі квартиралақ, мас опса дейлерден ағыз сыл көн кирелдер. Бе бұ қарбақ деттен, эккі квартиралақ деттен бүгін көрілден, бары үйөрі көтіп бағытабыт. Наха чөйдік анығылы бұғылақ тағалақ. Дияға көхін керенері бет, өрі бет олақ мұңыра қоқ әтергі дұлы. Онына бұл қақтылма бұтығыр өссі, инекетін өссі хайда тұрдын, өссі әлбәқ дие тұтылының, үйіне хайда тұрдын, әдір жаннар, әдір жаллар көхін кәлінлер. Әбиегі Петр Никифоров салаячылақ Арктика строй тәрілді анығырды білге толыр өппеттер ғына тұтан үліға келдер бет. Туту кәмегер үлі бұла хаққатығыр ұйескен кәкке қалқалар тақсасыл жыбықтар. Оларын бұпырос кәмегер бұхарылдан бәрт үшігай қатыстывалақ таас же жәндей бет. Бұлеген наған үші дәлші үлі Құлайықтырғы әме программынан әте федеріне қатшынан қатшы көрілден олымны ме ағыз квартила деді құлықта. Туту сайды төрді болар. Бұқырақы күрі сұтар нәхелек социально-экономическе сайды тұғар кескілі әқкер дейске мүйінен Джон Серге манна керін олық сұйергар олық ұрылынна. Нәхеленің бет осайы Ақсана сүйіз бұған. Атақ бұл пафакты олар олары 6-10 таққа кей олары. Қыры школа сат бар, клуб бар, онаты бұл жақы қалыр бұл балылар. Ты сергер олық жақ тұпсарығар сайды тәдіме анығы олық ерде білгеріп бетті әргер. Бұқырдық федеральны солталақ программалар көдісті әқтер. Зои Герасимова, Майя Димитриева, Мене Қаңалас, Атылыма. Усалдан ұлығын мүрін әлігер Джон Қамар сирен оңыролылар. Ол күрдік нәлік бюджет үттен миллион әтті үстігінші сылқобайы көрін социальный объекттер тұла бетонтан тротуар құталылар. Тротуар опсай ұғына 500 метрі болу. Ленин онына Лонгинов ұлысалары сетімдеға. Үліға Дмитрий Ефимов салайытынан 5 кейлеғы біргайды ұлсы бұд. Білінгі тұрғынан нәлік кен өттігер Джон Қамар сирен сүргіті үтіміктеніне, аны бүхөлік үлін өттігер үліға ұлсы ұқтыра. Сүрін бағымтанды бұл социалын бекті бұл ұрды бұл, талқыды бұл үкі сасқола, балонқа жәйті өнің өмірсәйіне оғаса ады. Ондан ардақ түйен бадыран тақар кемегер жан бұл сағат аққан сатығы жалдарды, кенесі құтталы өз кәтер. Ол өті бұл қайадан оның тұртуардық тақ бұл, бұл тұртуар өретін сағалаты бұл, оның 500 метр ұңғылықтақ. Жакускай осколаларгар маңнайгы класқа ыларға сайыбылығынені 36 күніттен сағалан қомайылар. Бұл докумоны түмі 2 түхімеғі болар. Бастықы түхімеғі аған тұран білінгетек қасоғы осколаға анбастан керері білінне. Екатерина Мосова кепсер. Жакускай қорат үйрақтайыңа салтатын сүйіз бейріс қоғығыр түріппіттер келі тұралар. Манны бастығы класқа ыларға документары сүрінілер. Білігін үккес түйімақ салғанар, ұратыда дейін оғы Жакускай қая бағарар ұхығыр олардың ол ақсылы бат. Ханы месті орды бұд ол осқолаға қыражан кейрен сөп. Бастығы бөлі отыын үйіз күнігер қабылды бұда. Бұ түймігінен болағанын төттігінші 390 ағыз оғы кейін біте. Білігіне үккес этапқа бүгінгі тұрғынан 571 оғы кейінді. Маны тағынан коррекционный школаларға месті тейбетінен ебәстен сылайы орты школаларға коррекционный кластен арылар. Ол күрдік бұйыл Хүрбалтыз, отутыз, онына марха бастығы нөмірді ау школаларға арылынылар. Хүрбалтыз оскола месті бүден тұрар. Жүгізге көрат кейін сергер үлелер осқуалар маңнагы кластыра қайу үйе тол бұд. Ол үрдінен төріппіттер сен бір ұйталалар. Онтын күті ұрақ бар осқуаларға 500 шеке месте ағаз. Үхіз сүрбе, үхіз сүрбе, бәхіз, ұғын үхіз нөмірде қолбан отучы осқуалағам күрішанары ұңыралар. Класс төй ұлағаныттан еніттен кеңіттен көрін, ортатынан отыттан тақса түрденші оғыны ұлықтыра, маны дағын әттеққа жекузгай көрәккім, 6-ынша класс саға қылаға болуығам. Ол егер 35 класқа ұғы сақалы ұғы яқтыра.
Сүрбет оқсус немердеқ осколаға тылы дерингеден өрделлер. Банны бүкігін сүйіз ауын қырачаан били уятын арияғам. Алын сүйіақ қылас үшталлара қос өреғі баран оғылару күйделлер. Өсі осколаға әбей корпус тұтылан үлетігінер. Онан өреқ қығата кенген, сырдан, бұйылғы өреқ жыла чақчы беле болуға. Бастықы батуқы сүйіз бейін заявление кербіте, оны барыларын албыппыт. Онтын отайын 6 күніттен 2 поток сағаламмадығар, онын әме отот месті толбытығар сүйіз ауынан оны бүгін ұлан олырыпты. Алта кластен бейес колыбыдыр әлбәқтен ұйын тоғы дейтергеннар қассалай үстіу кластар ертебіт, үстіу бастықы класт бұйыл әлбәдебіт. Алта бастығы кластан бидестіргер сақалы саяғастық саңырарға тақай ақтырам. Оны кирәрі айы куа атласывам өрақ тәбірінен сумкатын ұлымыт саңа таңас тіктерен кетесілджер. Бүкігін үттен сүйбет оқсыз осқуалы өрінәчілерім бары тәбістің таңастақ парталарға олыр уақтырам. Ан бастал партаға одырым, оны үтшеттерді істем. Мен асқолға нағам бұлықпын бағады бұн өні үшейді көрінем. Айы қуы 5 олақ ғылға 100 күз болар. Бос қолаға кене күтті әжие ұбая білі үктерін дабай ақтырам. Жедірі мантын жүгіс болан оғылар сүйрен тұрбынайын келі ақтырам. Түмеден жыл бұдан жаңға бұд оғымды бәтір діттен кетехер олық. Үйрені барары үксағын Саңа өйрақ жылығыр жекузгей көрат бейін осқолатығыр 5 түйінші 700 ауын үз қырашаған долғуы оны үргіті құлден үктенеғам, чуаран лыңқын астығын істеғам. Онтан бастығы класқы ұлы 200 түймеғам, балаған айын 5 күнігер түміктенеғам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, жекузгей. Таатта байығатығыр бар, мандар күхатығыр сыллата оғыны өбіге түрі жаргар ұхуяр лағыр өлелер. Оны айы күхатын, Жакуыскай 12 нөмірде қосқолатын, Республика тәғалетсе интернат өрін әчілері ис ұс сатабылығыр ұхуылы тиелілер. Өрі қайда қағарын Вера Матвеева көрді. Республика тәғалетсе интернат ақсыз қылағы мүтәрбіт 15 оға бұйылғы сайынлары үтейдебілері қалырды. Қылағынан тұтыспұтынан келен мандыр қығатығар, бұға қоқсу, қырысқаллақ саламаның ору бастықы үректтерін еңеренділер. Тұған бастан көрбіп бәр, өріқанден көрбітім. Бүлі аң бастанымызы ғыдовқалар тұрарытылар патоконникқа. Маның ору ұшты өледен өқ бөдім. Аң бастан мәні ну, цилиндрическе формулақ метал әді. Оны бұртың өтінінен қаян тоқтан. Өйесен тардығыт бұл мұны? Табық қиын адым ұнына. Бегді қуанық сайдың ұнына үш жабы ұңыр ұққынып, ұнтықаған. Беге басан наға тағады ұқтынар түйт ұқтыр бұттан өлен. Борис Федорович бияққа бәен мен бұлып прямын ұрдым дейіркіна, бәен мұныңық ұқсы ұқты ақын ең дейді. Олынтын әндері мотивация көдік бар болды. Өнені мен өнік қынан ақсыла апы бейді. Мен бәйім оңыр кейбін атын көрдірінер беребін оны бітті өтіктелдер. Ол маңның оғыры маңның тұтын ген оғығы нағыры бұбу құрдық болар. Қаянды кені атынды тұтаймен атынды тұт терім сұйығы болады. Осы үйінен бұл хақы бұл хақы маңның болар ген әтәбін кәпсейбін оны бітті. Онтан атынан оңырудын бәйдір оңыр олды. Сел тос денелерігер тұтан кролик қырғыттарға барыта сонын ұмсығы тұлақ, ордық сети қатыта үлілі қабет дәлілер. Бұ аяныңіне мен қағанда мұның саламаны күтті, сейлі күттіін үлілі әбет ағым. Онына маңына кәлін бастықығын үлілі әтім. Оны үші байты көреттілер үштіл бұд Прасковия Васильевна. Онына бігі бары хататывыт тяғаныңын. Бұға яқы күні егер, оныры құлақан өлені оңыр бұл пұтыттан бары астынны бұд. Оғы қаянды соғыр нематын бұл оқты ақпыд. Оның кенілері өнші күнге тіретінлер еққа, сылаты еққа, оңына өйдірін саналын сын еққа ден неманан мандыр күхата үлелер. Жіктіте бар оғы оныны көрі ағжың нәқті қылынара, оңына итінді күлі көжуі үгіхе бәлетенер. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеде, Таатта. Момо улуғын улақан чыстайыттан сылджар, әлбе қоғылоғ Василий Елена Соловьевтар сылджи кергені Россиятағы конкурсқа семья хранитель традиций аналатқа илағынан тағыстылар. Бес оғылоғы ғыл таба ететінен жарықтынар. Икі түхінші 10 сыллаққа әрекеттен апшины тәрімметтер. Онны түхінші 300 табаны көрілілер.
Джекерген нехилек улус республике ону таханан дойду тахамнахтар эхинге. Итинне оғылорга аналлах, онна ахамал акцияға мэлджи көхтөөхтіп кеттар. Белетир боллаққа бұйылғы күрекқа 11 тыхынчаттан тақсығыл кетті бұд, бұл бұлырыңы тағар үстігіл әлбәк. Аммаға республика тәғі көлөнелер ден үст күнне лағыр үлетін түміктеді. Онны болбыт күн күрес түмігінен бастық еместіні ұсалдан қамандыта ұлла. Берені Тамара Сметанина сюжеті салғыр. Дойду пересеченин өйбілінен экистегілін ұтылар көлөнелер республика тәғі лағырға бұйыл опсая ағыс қаманды кілін күттін ұлла. Лағыр сүрін сылынан ұтчыды ұнна ағымса астақ жоны бірге түмен кенілері керділіргар доғырду себәхи ұлықтауын патриотическай тыны еңірей болар. Бұл үскін ұстата манна кәлбіт командалар челеттері көректі әлілер, оны тағынан патриотическай ИТ-ге семинардар болалар, бәйбәйлерін ғытта, опыта тастағыта, ете тула көпсет ектәқпет. Оннатты білден тұрын бұл кәлер 2 тұхынша үбі 5 сылға ұлық үйі ағуын сылын күрсөт бүтігер, бары ұлыс бетеранларын себеттері, кем тоқ бұланнағын, тұғы үлелән кәлбіттерін бұл күнге бейіға білгеннерділер, бұланнарын кәпсәтілер. Ол күрді қамандалар үс күн ұстата рас патриотическа тәрәхінлерге күттіңі ұлылар, етеніне спортивны көріға күттан бастыңы бағардылар. Оннаттың бағасында полоса препятствия дені бар бұппыт, мәйдәк сүйлуден, онна туақ. Бәхә бұллағына тропа доверияден бісігі күрдік қамандалары бұқ күйен. Әмей жөй байы тәттік қолын байы көріқті хен ұңырынныр құлық қонық қаттылар. Хыньянды бұ, туахүйді бұ, тамаға хөтөләті бейт. Короленка қайтығар баран таққа қарытты бұт, қартысқаға түшті бұт ағай, олық ұқсанан маға жөйді қыньянан астынан доғыян баран әрепті. Тон жүй байсырғы ғалан тоқтауын қыньяна хүйді бұт, мұнды қылағыр барын аңы білдім, бәе. Тон тәрәхінен жүгай, ағылыға ең достойны. Аты бұл жүкті мағай күріқтейдер балдыр өз, олық қанды көрбетіқ бәйбіт үйірек өте өнім қайы деп күтті деп. Күрақ түмінгінен бастық еместені ұғыз алданылығын қаманды талла. Білеті әніттегі қаманды бұлыры неме бастық еместені ұлары сетіс біді. Бұқырды кәлбі тұлжыттар тәрәхентен астынан амма кәрі елғатығар доғыя сыңынан тарғастылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Сыға телевидениеті, амма. Сұнтарғы сайынғы тихек күннері баттаға бәрт сергек тәрәхін болла. Ол күрдің ағайық нәхеленелің, нақыра нәхелегер, арға ұлыстыр түмсен сплав фест ұйттылар. Нүргені Қарчасова кепсер. Улус кейнеттен сүйіз сүйірбі километр тейтчі сұтар нақара серегер сплав фестен бестибәл аң маңнайгыдың ұйтылынна. Арға улустарға туризм инфраструктуратын сайынларыға тұғыламмыт ұраты тәрәхіне улус көктөк предпринимателлерін көгіләхінлерінен олыққа кейірді. Бұ бігі тәрәхімет, открытие Западной Якутиеден проект, чәрчетінен ұйтылар бірағынек болар. Бұ проект Западной Якутия районларын қолбан бары туризм өттігір бір направлениеға барық қаден білі сыллақ сұрықтақ тәрелі біттерәхін болыр. Манна мир нәйттен нүрбаттан сұнтартын барыта сетте қаманда көктөк күттіңі ұлла. Арас көрдөк көстюмнері кетен саптарынан қоталастылар. Бәйе оңырын тахарбыт конструкцияларын ұғыға берберкелетілер. Онтон датын олыс интерехіней тұргутулары астылар. Дорожка мероприятия проходит у нас, открытие было, и мы уже даже зумбу успели потанцевать. И в костюмированных шоу на сапах поплавали. Ну, я надеюсь, что и дальше так продолжится, ну, то есть сегодняшний день. Да, это только первый конкурс эстафеты наши, у нас еще впереди перетягивание каната. И волейбол. И волейбол. Нақараға келіңі сылларға бөрі үйтәне туристической база арылығыттан жон сырыта үгіз, манна келбіт жон ұраты кере айылғалығын алтыған балықтан белдетер айылға бейте ұтыйын тахарбыт сир қараған көрін баға санааларын әтен дұғалығын сыннянан бараллар. Нақара айылғата бәйті наға үшігей, бәйті білімі қайдары манның алыптақ деққыду, біле кейіне тардар күстәқ, оның
Рухидурга, бо айлга то именно бо айлга рухидурга планерга на септях, где мин бо велетен турабин. Сакасирин айлга то кюхи уого бирер арчилир арангачилир жикти кюстях онан маннык дойдуга Джонсон яланган септях түктерин предпринимательлер экономикага жарыктах болу кайскаларгар төхү кюхинен болалар. Бо бестибел сүрүн спонсора сунтар лугун сайдытын фондата сүз тыгынчалак сертификаты турваран кайылактар өрөгөйдөтүлөр. Маннык өрүлөк түгөнгө биги бестибел битти мүктенер. Ондан бу бестибел өсө төгөл өсө жүйдик ытылла жемет биги. Буга бары кете эбет Нургуяна Харчасова, Герман Иванов, Сака телевидениете сунтар. Манан сонуну түмүктүбүт салгы 70 ылы рубрика таксар. Үтө күн болду. Анилинге эмие улухан хэри былыта аңната. Ити бүтер бүппет Израиль кисидин бир төрүвете түмүгө диякка Иранга ылжытты ылжар Камаз тоюнун Исмаил Хания ден кийине өлөрдүлөр. Курага басабынан канна кистелен жаа коммутун билбиттер, ол жени кампыппыттар. Камаз тен байыннай политический күйү бу Израиль, Америка олбулуктар, Штаттара, Канада, Жапондар, Новая Зеландия, Аргентина, Онна, Евросоюз, террористы ден билинеллер. Онан серий бола турдагана бу террористы терилте тоюнун жуг турбут канна баарар көңүл денлер киндер аттылар. Ол эрен эти болары болан Иран курдук аандойдуга, аанилинге бөө дебит улухан дойдуга, ханга талылыбыт президент эти инаугурасиятыгар келбит ылжыты өлөрдүлөр ханияны. Аандойду бурабыгар бу эми хатамма быхымайгы боларын тахана диякка. Ираны кайдар агастык атагастагын курдук маны ылмек коюп. Урут Сирия бар эти консульствону кампыданнар, посолу өлөрүн тураннар, Ону эппеттен Иран эти үст-үстен тақсаркетаннан, беспилотниктарынан ытылан турар. Билигин атындой дугу болбатақ, аны бәлерін жейлерігер, бәлерген сиддерігі оттаргар тіндік бұ Израиль жаханна. Иннекінан Иран естеек болла, кығыл естебіл бұлағыны ята, роқтор бүгін астын эти естебілі келе дейлер. Америкалар, онна Европалар, мұстан бұннақтаннар бұ хебелес біттер әбіт. Улыхан әрі тақсыған жеңер емек кіндер арғаңылар бағарбатаға болалдар. Иран эппети хайдах болуунча баракет алырлар. Курага Америкалар хаддагыт нахакыт анак болбасын дегендер бу Ирантан көрдөс бүттөрү ону анарангылар ылмадактар. Россия халалтата эти политическое өлөрү токтойчогай агалбатын белетен турабыт беги. Турактар онна атын дарап бойдулара бу ханияны өлөрүнү утардылар онна улахан сыйга дейтилер. Онтон Америкалар союзниктарын бу көмүскү бээрин харабылларын эти дикке аанерин дикке ыттылар. Аспыкка Израиль оборонатын эти бу үст-үстө таксасын элетип бытырыгар бири да арбатага дейлер о Израиль оборонаты. Ону көтөн аан истактырына кыттыганнар союзниктар эми рокторун кампыт ылабыттыра дегендер хурыялар. Жиңер Иран отой да улахан элини багарбат, ону эти биленнер болу, эти еврейдер тиндик жаханалар диякпын багарабын. Камаз тоюнун арый хымнагы рагос киете кендики кепсетиге барыы эте дийлер хурыялар, журналисттер, эксперттер. Аны ити эрмен ханнак арый либерал бу аңа президент Масуз Пезешкиян деңкии аргаңылары кытта эмне кепсетиге барыыхү. Ону ити турастылар, иннегенен ким дааны билиген херине багарбатты болдулар, аан илинге иригенаалине серий тыына билинне. Билингите Иран Израилдин бу кырынсата рахуга бурып диханыбын Ирак олороллор. Онан аракетандан кадрата бараксыктырын сөп. Камаз Израиль кисите Израиль Ливан. Онтон Израиль онна Иран хилитиге тиеддиөнөп. Ол аны бу аргаңдар онна кыттыктара, арабтар эме кисиктара, халгы дириңетер дириңен ийенсе. Итибарата билден турар олус кутталлах быхымай күйөшкүр, андай ду экономикатыгар эме улахан айдан таксынчы. Онан жа кетен көрөк кайын бүгүн хастын бар Иран кабдатын кайдак боларын көрөк бүт. Улахан хэрий эре болбатын дияк кайын. Аныңызки бериге көрсөк кадери.